Sampun. Raris sané mangkin ayadang bakti pabangkih katur ring Ida Betari Durga. Inggih Dura. Sampun. Raris sané mangkin ayadang bakti pamendak sami sané sampun sakarang ayun. Inggih Dura. Inggih sampun. Nglantur sané mangkin ayadang gelar sanga sapisan ratanga. Inggih Dura. Inggih sampun. Sané mangkin durus ayadang segeh-segehan inggian basokan. Inggih durus. Mangkin Ratu Gedé. panganggo mangda matangi margiang panglukatan ring pamedak sami. Durus matangi margiang panglukatan semangku jero mangku. Malih bos-bos riusan penet mangda dados pacang muncul. Sané mangkin sayaga penet-penet pamomong dané-dané sané iriki ring Banjar Adat Bebalang. Ledang iratu ida dané sinareng sami, manut atur titiang wau. Samian tan wénten malinggih ring panggung. Sami tedun, duaning Ida Betara malinggih iriki mamasar. Tedun sareng sami sané ring panggung. Ledang Jero Pecalang, mangda wénten lunga, mangda tedun sami sané ring panggung. adat Banjar Tegal, ledang rauh iriki ring pungkur pawedahan dumun abos-bos. Dané Jero Panyarikan, mangda wénten taler rauh iriki, pacang margiang linting. Duaning sampun malih bos-bos jagi ngamargiang pangresikan. Malih pisan titiang nunas ring bakti adat Tegal, mriki tugas ring pungkur pawedahan. Ledang dané Gusti Mangku utawi Jero Mangku, mangda wénten masta sangku riki ring ayun pawedahan Ida Ratu Sulinggih. Pacang nunas tirta kumba, inggihan tirta swamba, paican Ida Ratu Sulinggih makalihan. Durus sané mangkin aturang pasol-solan dulu. Mangda ngamongin sol-solan dulu. Riki ring ayun Ida Ratu Sulinggih. Durus saja. Angkatang, angkatang. Angkatang nika, angkatang. Kalerang malih kiri. Durus Ratu Pranda Pulu, Uma Sri Ida Ratu Sri Begawan. Kebayang. Ya, Mangku, Mangku. Durus sané mangkin ring angga panyangga sami. Lanang istri durus riki pacang margiang pangresikan inggihan padudusan catur kumba. ring ayun Singgih Ida Ratu Pramesiwa, yén ring ayun Singgih Ida Ratu Sri Begawan. Durus matangi anggo penyangga sami, yén penyangga swagina.